Rombeng. Ya kenapa? Kemarin gua lihat mantan lu jalan sama orang lain. Biarin aja. Kok lu malah ketawa sih? Gak cemburu gitu? Itu disuruh sama ibu gua. Emang ibu lu bilang apaan? Ibu gue bilang kalau barang bekas nggak dipakai, kasihin ke orang lain. Set, si Rombeng kan belum bayar minuman. Aduh, udah nggak bayar minuman lagi, bay, si Rombeng. Sekarang warung lu ada wifi-nya ya? Iya punya, emang apa? Nama passwordnya apa? Iya bentar. Oke. Kok lama amat sih ngasih nama passwordnya? Bro, nama passwordnya apa? Ya bentar. Bro, lu gue jawabnya ya bentar mulu. Lu ntar mati kena ajab lu. Ketelan wifi. Lah kalau mau gue nyumpahin gua mati sih. Habisnya lu gue minta nama password kagak dikasih. Lah kan nama password wifi gua ya bentar. Itu nama password gua ya bentar. Lu tuh yang kena ajab. Gua sering minta wifi.